Diphu rongsopi Dhansiri kacheleng atovar lang kanglum. Bokajan SDO pen MP lapen MLA scheme aputhak kelang chari. Tumpreng Vivekananda Kendriya Vidyalaya along Somindar Korte Muti kachekam arni katalon. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Samidurmi Beypi. Non arjikthak birta angton pen. Chiti niphai 11 ajo apor, bi kiplung ason thakthak arve kejang ajok Diphu Dhansiri kacheleng atovarpi lang kanglum. Diphu Dhansiri kacheleng atovarpi lang kanglum alam ke akimi alam kalilo. Ahokpet alam ke langroi akrong bithe longle kethok ke-or pen lang keliji athai kavedet ajoksi lang kanglum ilonglo. Lapen lang kepali adok athaksi natmene pen kevang keche aso atum hem kechekimthip ajoksi non lason lang kanglum alam nangklangverlo. Prapjin pen jongsi aron re pen langroi arai lapen lang kepali adong haihui athak hem kachekimhet atum aphan pacheterek re pulote mo arnisi ke Diphu rongsopi adangpi along amatsi lang kanglumji angring thetangtanglo. Lang keli atovar alongsi hem kimthip pulote ladak lang keli atovar ave lake bayok achini. Laso ajoine si non ladak lang kanglum inangkok abang ilitum adim along nangkahumri alongsi theklong daklo. Athe kedamtang aningkan ta dak aningkanvang ta lason masa vedale arve jang pusitame ladak lang kanglum lake thekponlongbomlo. Diphu Town Committee election lapen Karbi Anglong Autonomous Council election ahut vote epak pakni kejokdun atum pinak apot langroi arai lapen dong bithe along kedo atum aphan ke pacheterek relo padonang pu kamatha abang ke mo arnisi siksakji pusi Cheroktok rongsopi kedo arat atum pen ningje rinti. Prapjin pen eviction ji aphan sitame rat atum pen mate itum channel ahin pen nangketheklong ahut sitame chiningri pon pado. Dak akimi si kimbom kekatji kali si dak akimi kimbom ason ahem ta do, tovar si nangdai ong-onglo pusi nelitum ahin pen dak amohor nepponlonglo. Camera person Stephan Teron pen neli Mongol Sing Kro, KAT News, Diphu. Bokajan SDO lapen ari sangho atum Chiti niphai 12 arni Bokajan LA constituency angkang 2015 lapen 2016 aningkan MLA lapen MP scheme keklem kedam amo humridam. Bokajan Development Block pen Bokajan LA constituency angkang MP lapen MLA scheme 2015 lapen 2016 aningkan apharman ason ason kachingthur amo dengpon. Block pen Bokajan LA constituency angkang scheme ateng pen kam klem ma klemkle laso alam api alo kapatiniji aphan Bokajan a SDO adim aklong along paledam pusi nelitum Bokajan apherangke pen KAT News along birta nangpale. Scheme akam kahumridam ahut Bokajan Development Block achokamar Hensing Terang ta cherap chetodun. 1893 aningkan Chicago rongsopi along Swami Vivekananda Somindar Amei along lam kejai arni along pacheton pen Chiti niphai 11 arni Tumpreng Vivekananda Kendra Vidyalaya along Somindar Korte Muti kachekam arni talondun pusi KAT News along birta nangpale. Universal Brotherhood Day mate Somindar Korte Muti kachekam arni. Laso alam pathedam pen Tumpreng Vivekananda Kendriya Vidyalaya along Swami Vivekananda pen Chicago along 1893 aningkan Somindar Ameipi along lam kethan par-om plup alam kachethan kachimum aklong paledam. Swami Vivekananda alam akam aputhak Shivanath Barman, Umashankar Goswami atum pensi Vivekananda akai alamo aputhak chetong arat aphan than pachini. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik senang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Langpi Dehangi Rural Bank welcomes you to own your new Royal Enfield, built for all roads, built for no roads. Dealer, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Bokajan Dimapur Road, NH 39, Karbi Anglong, Assam. For service, 7896169017. For sales, 7896169021. Email, ishanmotorska@gmail.com. Easy loan from Langpi Dehangi Rural Bank, banker to hills people of Assam. Financer, Langpi Dehangi Rural Bank offers two-wheeler loan, low EMI, finance up to 80%, longer repayment period. Contact your nearest branch for more details. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup, list of facial, signature facial, signature galvanic facial, signature Ayurveda facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan malom Naga atum longle kacherai ingtontelang. birta keri ponlong ateng ke Karbi Anglong alongle Lahorijan, Nirmal Tea Estate, Gautam Basti, Balijan lapen Khatkhati ahavar malom Dimapur arlo kedo Naga atum arnivang ta longle nangkacherai asai ington ponpelang. Naga atum tangka maha kedokok ajok Karbi Anglong alongle partu-ai theklongsi Karbi Anglong kedo thekmuchot remuchot kethe keding atum pen chingki chethansi tangka pi pen arnivang ta longle nangchelang jengtoi jengni titilo. Kamanghumeme alam abangke Naga atum kopusonsi la-an angthin chepathe pen la-an alongle adang kethe kacherai longvaret ma pumeme. Ahokpet alam abangke ladak ilitum Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi atum tangka pen ajok alam kroidunsi dim klong peklo. Non nanglitum aphan kapaklang pon amohor lake Lahorijan Asian Highway akung 2nd ASRF kedam atovar pen keche aso atum atheri adung an cheri 500 alongle inut Naga nangcherai tang alongle lo. Penang atum aphan tangka pitanglo, nonke alongle patta aphan sai keklemji aphan anvetlo. Alo amokha anke sikdang bomlo puta chinidun. Lasi Karbi Anglong kedo khei longri aphan kachinghon atum prapjin pen langcharidunra kekhamkhedun thipsi kemeji pusi inut banghini longri kachinghon arat atum ningje. La neli nung anatthu labangso alongle prai cheri 500, 500 bighas alongle Dimapur pen inut a-Naga vangsi labangso alongle nangcherai tanglo. Lasi non penang an kacherok tok arat atum pen nelitum aphan pachinisi pini nelitum ladak adim nanghori pen nangtum aphan paklanglo. Lasi kevangji arni labangso alongle, labangso Naga abangphu, labangso 500 bigha alongle alangli kacheraiji, kosonsi kacherai longji ma, ma kosonsi alangli keklem ma labangke kacherai longji ma longji ma labangke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi arideng dolo. Pi apot ma labangke ajat pen sitame ARO office mate revenue office Diphu pen alanglitum labangso alongle kacherai aphan patta bonai vek nai. Lasi alangli lahei akam sitame non cheklem bomlo lapen official akam penang an aphrang damlo pusi neli arjulong lapen labangso alongle kacherai detji aphan penang an akethek kere lapen organization akangtangkring anta kangtangkring atum aphan tame chingki pen tangka poisa pen nangtanglo pusi nelitum abirta long. Bistu Lekthe akerap pen Bokajan pen neli Anand Terang, KAT News. Chiti niphai 11 arni, arni tili isi apor malom KASA Stadium adung ihum a-scooty aphan auto rickshaw kepatong tekang ajok scooty katevar abang menmen kekhang un-edet pen ahum kaprek a-auto rickshaw aphan kepatong der ajok areng ahu keso. Birta kelongdun ateng ke Diphu Govt College kecharli HS first year a-oso Deepak Nath arta ningkan 17 college pen mena ahem Birla an kachedam bom ahutsi ihum auto rickshaw menmen kapatong tekang pen ajok auto rickshaw abang pasangsesi damjuilo mate katphitlo. Scooty aphan kepatong tekang ahir kangtang rak lapen aputhak ta dangnivet ajok khang un-edetlo. Laso ajok ahum kaprek kacheleng bom auto rickshaw aphan patongdun derlo. Kopai keme laso kachetong along areng ahu keso ahir ingtang rak anke avelang. Scooty kevek Diphu Govt College along HS first year angdeng kecharli areng ahu keso abang aphan Diphu Civil Hospital along police atum pen se kelangji aphan ponlo pusi birta longdun. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton iklo, lang-ik pon tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.